biamona. Haya. Haya. Nyamira hoi. Nyamira hoi. Abantu bamintu biamole. Ntegete ntebe minto ibere. Etwache bono mambia. Twacha koti gaiga. Twacha kote bibunga ki imepaka meke watu muchandali Keroka na Kiekoba. Toiwana nire nkombera na tuline gavana yaino. Mo gavana Nyaribo. Como cuando lazima yoke como cuando rande kera de gavana Nanche Gakimo wanja haya abantu baitu wa Nyamira tigante begenti ketangani mheshimiwa Duke omongnori wateba mwante 1100 ngwa kanande omongnori aso wateba so bwena ralia Chibring. Echo abantu bamintu ba Nyamira na Kisi n'abanta bamo. Ose nabirego. Oyumo ngno yesenge nchunyude na mache akonya. Ta konyara wakana na tebirenga bero kurunde 1100 icho agende arusi wachenga. Ne transport. Nabamoko muholi lazima muwe transport. Egende bya kabere amangana university ntotagetse na Nyamira nere kine university kewo chagaiga Nyamira yakorere tuke ya kine ige campus ntotagetse tosugume toro tubolie mheshimiwa president tore asugume tonyole university gaiga mo wanja boyo kendo kiwa kiagata kaki njama abuli njuma denye no mugabana okisi Kona mabuli na yabuone Kisi. Na ino bantu ba Nyamira mugaretia mabuli. Mugaretia mabuli. Yango ndoro soko boko iganya mugaretia mabuli. Ayo mheshimiwa Duke. Mheshimiwa Duke. Ndio wate baiga. Keroki akabire keronkurwa mabuli lakini aliale make nkoenana na bukubanga. Oenane make naende tindikuboli gavana gaiga Nyamira abantu baigwa mabuli nali agotire abantu bakolere biashara especially abana bamintu chibagi chiabana tigaga Nyamira kana Kisi nonye migoli na Omabe nkoena nando one wose region ene osonde naro watenda mwamuga abantu baminto I'll make sure to aletro mu busio minto amo abantu baminto ntete bengo kora inchebuno mwana chama vice chairman ya ODM nkomeke tole sure to arosie kiama baba ngogenda reyu lakini tata kugenda atotigere na ntoko bokoga mo wanja boyo we are determined to make sure the country moves forward. Despite all other difficulties, we'll make sure our counties, especially Gusii and Nyamira, we are at the forefront. Again, also we are equal to the task to make sure as a country we have leaders from here in Gusii, Gusii land to be at the helm of leadership of this country. We had one of our own, Mheshimiwa Matiang'i. I know he'll come at the right time. We will be with him. We have other leaders who will join the race for 2027. And we are determined to make sure the leadership of this country, one day, one time, the leadership of Gusii, Nabotokora no NNC. One in Tubosana and Granite Bato Ibole. No, Naba Israel Baraba Sini,
muroche ngenje bako sunyunda abantu ba Hamas mweno gali na Palestine na intwe ninto aba Israel totigartense aba kusiba minto kuruga mpaka bugirango mate lazima tubwatane tugende muto mondo tabasa koleta se gigati asabantu baitunganya na Keroka umuchando nororo ya tutege tomulembo bororo abantu bakole biashara onye chibesa chigo chaga Nyamira chikole gas nchiriegwa onye chiko enda Gusii chikole gas nchiriegwa abantu baito ekyaro butaka bole asabantu baito no bonene teko nyale kana bono igakanga abantu ne gas bakale orocha abantu ngakibayichirega abantu babinto mchemno mono gegomo Gusii ninde determined to make sure egas yabe omweshimiwa Duke n'abashimiwa bande bonse mura we will join hands to make sure nga Gusii yeto yabe burundu omumuroterete Gusii Simba netaya noyo Nyamira ga oyo mambo acha iko kidogo mambo noyo Nyamira ga sagero namoroga sagero noyo Nyamira ga olya sagero olya onye toge andate ukimya talents y'abantu baminto Gusii lazima tochamo ay ngokie mbarambamba Ranye mbarambamba na nyaga chire nyumba naende umumrana alega akamraka akagakor bifon igamba te akamraka gesima akorwa mumroyo na bwaba tangani n'abagaka banyamira baje tabandinga Simba etutagete obo mona kigomo Gusii ngarenge necheche bagacha kurji kodi 25-20 cha Nyamira na Gusii 45 chikaba 65 bonenka bakangegu abana abanyamira bo iko abantu baminzu n'abanta bamo ya people thank you taitenkolera gwe mbabole naba Gusii minto muli tayari totaramo Nyamira muli tayari totaramo abangi natiganda roko bakoigoro mugane tie totaramo ndia mono nyere mambo ngara teranga sije nikuchia uivo saneta laima tidije Simba de taye comunica, ay Simba de mamba, Simba de taye comunica, ay Simba de mamba, Simba de taye comunica. Ekero mwamo tebe chibache na baba tare ta baba iga imwamo ne chibaba tanga baba bwati zigwagende yu kabisa biamono kabisa Simba muna kuachira iko mwana minto noroche aigaye Gusii wa spokesman ege ntukio katota kitego kusaba goko na gucha nona norigereria maburi tata ntugwatika amaburi tu ande goko nyaraye tige kuna gukumeri utacha kurigikura chi reflector rigichi nyingi abana abaminto babe amanene agenta bangina bayinyorire sengenjero bakobereka abana kagocha konyora chirezarete chibagi chiabana besukuru kiragina cyo cyarete nege ntonkere kamonta que tego saba omoyo minto Simba ekamo gyo kanare como saba omongina nare onyanumba aiga maate shivirini omongina nare onyanumba maata aiga Simba minto your excellency omongino yo abaire busongo ebili bonige kwa amount to 97,000 omongino onyanumba aiga shivirini alio mongino moke kaki igore rukuru muisonde egonare ko gusabanga osogwanja kwawe goikarera cyabere 100 utari gwanje tegora mu uyu mitacheka mwari gwanja makonyo mu ryacheka kaki inganjira za maskani ya manene unatora igatore na ba MC yanga batano lakini ondeta yobono kukwana omo MC Dennis Kotnyansio
Ulebu na kwana yake. Heshimiwa mento mangera korwe sise oyu mwanachama wa ODM. Oyu abu kabisa bakwani osoko kwa mwana wetu. Kuya mwana kabisa. Esenge ndo mtotake Simba. Oyo mento bena charero na rokaro monterewa o musike Simba oyo mento ko kyabo nyabona. No mo MC ondoko Josephine no arema. Na ba MC bande mutu ali bale. Onsi pi igobono ngoenda tole abeke aliese ofisieto ya ODM na sasa ndirenda koteba nga buna omo vice chair we chama yeto ya ODM omo vice chair Kenya na ile mwikana abeke kiararia na ndigera birugo bibiri na ndirende tone wikana sera asa maskani yumwale gwanja mulebwa tukwani aba mulebe chipikipiki manyanga ngora abantu bale Simba chandelete ninwe ande nabona kwa monyera na mukwe banga bya abo jate ko bajangereza keria chakari abaruteregeto uno mono gari kwa Gusii na imo chakere muna kuboke mugwanja nge mulebu gaba kwani muno homo enda ya bozongo abantu bani tombi ya mono yes ai mera ri chata beria mino oyo omogaba na Simba Arati na Spokesperson ya Gusii ade kwaje kalmo garo taito komoraba tari omogaba na no asike omogaba na Simba Arati amaburi kota batoli kota ito omogaba na ale kaba na maburi ya kabere osakibole ya Asenge Simba ko kwana kabana omono garwa mo Gusii kama kwana kaki nganchere etaye tara kwana omorida majority to Gusii county omusike moracha inji gotenena